Impiang lanyuik batang sitawa. Panyakik ko lah ngilu-ngilu paniang. Alah bamacam-macam lo dukun nama-nama. Ha, nan ubek indak jo batamu jo panyakik. Mati jo Jakir e. Kama, Ndra? Di siko urang lah. Kalau urang manjek karambi, kama caliak e, ang ka bawah kateh? Kateh. Anu dipegang ah, dang. Baru ah. Tali. Hanyo lah, baru ah, jadi ni urang bawah lah mangecek jo urang ateh. Nan ma nan ambiak, cek? Ha, ni kecek e. Nan ma nan ambiak tu, cek. Jadi baru pandai mangecek samo urang. Nan ma nan ambiak ang, pakak ang ma, cek. Ha, lanjuang ragang lo tali ko. Nyo mamakik lo, cek. Nan ma, nan ma, kecek. Nyo pindah kaadaan baliak. Kecek baru ko. Nyo ragang ma tali ko. Nyo jo tali ko pangaluan suaro di urang bawah ma. Jadi tali ko telepon inyo kateh. Jadi kalau nak tali ko telepon inyo kateh ma sampai. Hoi, mang ambiak tu, cek. Ha, jadi tali ko nak telepon inyo kateh. Kalau nak pakai tali, baru ko ni mau bisa inyo ni, bisa tadanga urang bawah deh. Ndak. Nyo tali ko tukang. Eh, ado universitas baru kini mah di Pariaman mah. Ha, itulah carito e. Carito universitas baru. Ha. Di tali ko tu manalepon ka baru. Baa kecek tali ko tadi, carito tak diduga. Lah den pilin, cek. Salah jo nan lema, cek. Nama jo kecek anyo ragang den tapakik den deh, cek. Ha. Jadi, di kasudahannyo, alah bakarajo den kanai tangan jo, indak bakarajo kanai tangan jo, mako salayak nyo gi den, cek. Cek baru tadi. Alah bakoceh-koceh. Aku lah taresek ciek ayam, tangan den labiah tu deh, cek. Ado nan usuang kamari nan usuang deh. Ha, labiah tapak tangan den deh. Aku nyo berang lo ka den, mah, cek. Ah, karajo den lah salasai, cek, pilin karambi lah satandan. Ah, lah duo tandan lah sampai ampek batang bagai, cek. Sasayak den dapeknyo, berang jo ka den lah, mah, cek. Kecek baru awak. Kecek baru ko. Tarang dang ngecek tu. Baru ko nyo pandai mangecek tu mah. Tapi sampai ka awak indak. Jan gara-gara indak, nak mangaji bitun tali tu nyo rundiah tu ah. Nan ma nan ambiak, cek. Jadi baru pandai ngecek urang. Samo tali. Ha? Runggeh ko, Pak? Nyo rundiah ni tali ko nyo rangguik. Ha. Nak mangarati kiro dirunggeh. Ndak. Ha, dirundiah tu ah, tali ko ah. Nyo rangguik jadi, nyo rundiah jadi. Nyo baso ko kan duo, baso Indonesia ko. Rundiah. Rangguik. Rangguik. Pakak ndak mandanga. Pakak ndak mandanga samo tu. Nyo pakak ndak mandanga lah. Tu baso Minang ai tu mah. Ha. Jadi itu nyo. Jaleh-jaleh. Jadi kalau pasti-pasti jaleh-jaleh ko, jaleh ma nan buruak, jaleh ma nan rancak. Ma nan ka dituju, nan rancak nan buruak? Ma yang banyak pitih, eh? Ha, kalau nan banyak pitih tu mah. Yang buruak. Yang buruak, korupsi tu kan buruak karajo tu. Kelak dibawa lo korupsi ya. Nah, pitih tanpa diduga mah banyak PM ah. Pitih tanpa karajo. Urang dikicuah. Jan salah, Pak, korupsi tu karajo tu, Bapak. Karajo ah, watak nan karajonyo. Kalau indak karajo tu indak dapek doh pitih doh. Mangicu namo tu. Itu nan dikatokan korupsi. Kalau caro awak itu urang tak basakolah, namo ngecek tu yo itu ceknyo. Urang sakolah lah, memang apak tu indak basakolah. Ha, jadi kalau urang basakolah kok tuka tu cito e, urang bodoh ko antah lah cadiak bana lah inyo bodoh ko. Nyo ado, tu kajadian di ateh dunia ko, kaya miskin. Nan kayo untuak manyuruah urang nan miskin. Ha. Ha. Nan marasai je lah nan bansek ko deh. Dapek saketeknyo, iyo elok, elok urang kayo ko ndak, cek. Ko ka tangan awak lah bakubang-kubang jo iduang-iduang awak lah baratah. Nan dapek karak nan saketeknyo. Tu kalau urang kayo sado tu ndak mungkin. Ha, sia nan ka disuruah? Sia nan disuruah lah. Ha, iyo. Kan itu carito e. Atau ado yang cadiak, ado yang kalau cadiak samo cadiak, ang cadiak, den cadiak lah nyo, cek. Apo nan ka suruah den, ndak ka ramuah lah dah, cek. Au pitih ang palanggan, den bapitih lo, cek. Tapi kalau nan bansek, kecek tadi, anu suruah tu ah, mak. Ang dolo amu disuruah ang pitih ang lagi mah, cek. Itu kecek urang kayo ko ka nan bansek. Ha. Jadi yo, Nan bansaik untuak tatekan. Guno e. Tekan. Jadi dapek satekong ni dikecek no sakaruang. Nah, itulah kalabiahannyo. Urang kayo dapek 10 karuang saketek jo rulai. Kok urang miskin satekong ni, alhamdulillah lah, dapek jo makan ari kini je, iduik jo den je. Panjang jo umua, baniat elok jo ka nan kayo mah. Baniat elok jo lah. Ah, murah jo lah sakian. Ado kan murah pitih lah banyak inyo, murah jo kecek lai mah. Aniak urang miskin bak elok ka nan kayo. Picayo dulu dah. Yo kan doa mah. Iyo badoa mah. Nyo agiah wak urang kayo bareh satekong. Deh, nak murah jo lah sakian, nak bali malimbak jo lah, cek. Ko dapek saketek ko nyo. Ayo lah bali malimbak jo. Nan jaleh dek nan kecek e. Nan ado kini ko jaleh lo ko mati tu beko etong cek. Ado tu tigo pakaro ni pakai urang kini lai. Kalau dulu? Dulu ndak mangana, mangana kamanakannyo, nyo ndak abih doh. Nyo mangadai bisa ditabuih. Kok ado nan manakan e, bak lain nambah pitih, tabuih lilik. Nah, tu mangko ado surek manyurek. Tam di ateh nan warna putiah. Tu guno dulu. Bagini, ah, ndak. Surek, surek jua adonyo, puih. Ba mambali lai. Korek iyo, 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 kalau bapitih gunakan ko mambali. Mambali jo mangadai babeda pitih. Mangadai saketek pitinyo. Manjua mapuihan. Rumah awak ko jua gai deh. Kalau urang tak ado aka, rumah urang gaek jua eh. Ayo nak kamanakan banyak ko. Iyo lai mewah nak kamanakan ko indak ko ah. Cuma tingga lai. Di hotel? Di Kolam Langik lah tingga lah nyo. Nah, di hotel lah, di hotel tu urang bapitih tu mah. Kolam Langik, ni tu Kolam Langik lah lapeh ko ah. Ndak kolam jambatan dah. Iyo, ujan kaujanan, ha, paneh kapanehan. Ha, tu jadi urang ini. Kalau minta-minta sarakah sapanjang jalan tu. Wih, banyak ah, Pak. Yang sehat-sehat se minta sedekah, Pak. Ah, kadang nan miskin ko ndak lo mangarati kok dia tu. Nan kayo nganga tu, manampuang tu, manadah tu tangannyo, gai. Nyo lah miskin tu, kecek ko tu rumah tigo, gai. Honda ampek. Anak suruah bakuriah nan ketek-ketek. Aku abak eh, jamak eh, galeh-galeh kaki rumah. Bara dapek dek kau, bara dapek dek kau, cek. Baru nyo galak-galak jo anak eh. Anak eh nan manggurang mande jadi lai. Tu anak nan manggurang mande tu, tabaliak arus kini, tu nan tabaliak arus tu. Nak amak eh nan bagi makan anak eh tu, anak eh bagi makan abak eh. Amak eh. Ya, ya, yang sedekah-sedekah pasar. Iyo, tu model tu mah kalau dicaliak. Ah, pokoknyo angkuik anak banyak-banyak, amak duduak-duduak di baliak paga. Anak suruah manampuang tangan ka urang. Di urang wakatu tadi tu iyo doh. Iyo mah, miskin. Ibo awak mah. Ibo awak. Ha. Kadang itu pancarian lain. Pado awak mangupi bawang, ngupi lado je. Tangan awak ka padih je. Dapek saketek, bareh satekong tu lah tabali je dah je. Ancak mangemis lai je, manampuang. Etek kanai mah, Tek. Ya, itu, etek tu rancak karajo tu, Rul. Ha. Pado manampuang, Rul. Ha. Tu bagus tu namo dia kan. Ha, caliak lah sakaruang tu. Tu mah, tu hebat namo itu. Etek Khairul ko biaso ketek pilih nak manampuang. Ha, itu kaji. Anak mulo etek kanai dulu kecek tu. Ha. Ba dek apa tu? Ha, bagi tadi tu rancak tu dia manukung tu. Dia kok bia gadang misalnyo dapek pitih awak manampuang ni nak gadang namo tu tu. Ha. Jarang paruik gadang ka urang namo tu mah. Eh, ko paruik awak namo apa sabuikan mah. Itu namo eh. Tu Pak caliak lo ka paruik awak. Jadi jan jarang paruik awak gadang ka urang. Tu apa caliak lo paruik awak. Kok lapa tantu dia lapa awak bapikir lah awak, janlah manampuang. Kok dicaliak urang tu minta sarakah paruik gadang-gadang karuang. Tek agiah lah kopi apak tu, Tek. Lah batu-batu, Tek. Kopi se sagaleh gadang, aia sampayang lah sagaleh gadang. Yo, caliak lah. Baju rancak nyo agiah di urang, nyo pakai nan baru. Supayo baa tu. Ha? Ndak ado untuang. Nah, buliah kecek urang, yo nak babaju dah nyo. Ah, samo apak mah, nak pakai baju doh. Itu salah jalan namo itu mah. Baa salah jalan eh. Bialah buruak nah, nyo bisa lah malagak urang tu mah, Rul. Bia buruak nah, dendang. Tu panah. Pitih den kan banyak dah. Dalam paretongannyo, paretongannyo. Dia 100 ribu nyo dapek sahari, 200 ribu, 300 ribu. Sahari. Sahari. Bara sabulan? Ah, sabulan lah. Kiro golongan ni, golongan lah tu, nan gaji sabulan bara tu tibo tu. Tapi 100 atau 200 sahari, misal. Bara sabulan, 6 juta gaji sakali. Urang ndak basakolah dah. Sakolah tangah jalan tak ni. Hebat dia tu. Hebat tu. Lah masuak lah dalam TV nampak dia nama. Urang mintak pangemis ko, mintak sadakah ko. Eh, nak saketek rumah batingkek. Bagi kiro batingkek rumah, eh. Rumah iyo, punya. Jadi awak waktu tadi namo, eh. Ndak carito dari urang doh, nampak di mato kapalo. Ndak basuluah jo batang pisang awak doh, basuluah jo matoari. Tu yo, Pak, mah kaliliang pasa jan, Pak, mah. Beko, amak ngaliang-ngaliang lutuik jo biliak paga, biliak jalan. Nyo galak-galak makan nasi ampera. Anaknyo suruah ka tangan jalan. Beko nyo setor ka amak, amak galak-galak di biliak paga lai. Batang lapik untuak makan. Bantuak urang berwisata lah urang. Iyo, berwisata. Kecek awak. Kok iyo urang pai jalan-jalan, pai raraon, ka mangko monjol, makan. Kalau anaknyo suruah mancari pitih untuak malantaknyo, dia ado ka amak e tu, jo abak e. Ah, beko amak e jo abak e. Kadang-kadang nak abak e sehat. Amak e sehat. Anak aku cacat-cacat saketek. Ha, anak aku deh. Aku anak raso, buko ri lah ka sanjo. Dicapuik dek amak e lai, jo abak e lai. Nyo lah bonda. Lah naiak onda abak anak yang tadi ko dicacat ko tadi. Bara dapek? 300 nyo je. 300 bara lai. 300 nyo je. 300 nyo. Bara ko lah pancarian 300 nyo ko. Saurang 50 sahari, sehat urang, tagok kaki urang. Kalua karingat urang 50 ribu gaji urang sahari ni. Tak ado pakai nyeh lah. Kialah sabanyak iko rasaki wak. Tu tarimo se. Ah, bara kadar eh. Tu urang sehat. Tapi kalau urang lumpuah-lumpuah tu, bara dapek, Pak. Bisa urang manuka, misalnyo mah, manuka-nuka pitih ka Irul mah, misalnyo, ka Irul, kok ado naiak oto, kok naiak ojek, misalnyo pitih tu 100 atau 50. Tukalah ka urang mintak sadakah. Ado deh tu. Ado sajo deh sakali tu nyo. Banyak pitih tu mah. Picayo? Baik. Cubolah. Sabab di pasa ko kecek tadi bamacam ragam. Caliak dek awak kecek tadi, murah inyo mancari pitih lai. Daripado awak. Pado awak sehat mah. Tapi kecuali, ha? Ko pakai kecuali ya. Kalau urang rabun mintak sadakah wajar. Wajar. Iko urang sehat mintak sadakah. Nyo ado wajar, ado tak wajar, kan itu. Jadi samo lo carito awak tadi, ada kaya, ada miskin. Ko nan kaya, ko lo nan buek-buek miskin. Kadang badannyo mato tarang, kekuatannyo rancak, mintak sadakah tu. Tu caliak namo. Urang gadang banak namo tu. Namo tu nyo mairiang urang ndak bamato. Iyo, iriang-iriang tu nak. Iyo. Itu. Itulah salah jalur namo tu, Pak. Nyo bagi duo tu, Pak. Iyolah. Macam tadi, kalau urang macam tadi, nah. Ado urang ko sehat, panganai ndak sehat. Kalau urang cecak tu batu-batu, mato indak manampak. Kok nyo suruah urang kama-kama, tantu ndak bisa nan ka nyo angkek. Tu wajar tu, harus ado pangiriang ciek maikuti. Kok kaki ndak ado bangkak gambuang nyo kabek lo kadang-kadang. Nyo mintak sadakah lo. Kok tangan ndak ado putuih, nyo suruah ka balakang. Nyo kabek lo nan laju nan lain ko. Cek urang tu iyo lo kompong tangan e. Tangan e masuaknyo kalau luruih ciek tu, iko sambuang e. Sinetron. Iyo. Tu nak kajadian tu babuek-buek. Kalau kajadian babuek namo tu. Tanpa kajadian dibuek-buek. Ha. Caliak. Tapi dia nampak dah, kok pau ko di suruak ni tu. Ado tu sari urang tu. Ini dilintas. Paja ko ketek manangguang kadang. Ha? Lintas ko lah lamo, ah. Di PA, wah. PA. Ari ujan. Ciek kaki panjang. Nan ciek ko kaki sakakua. Rupo ko batamu jo ko, jo sarawa. Sarawa dulu spesial ciek. Sarawa untuak sarakah. Ah, jadi nyo tak ko, tak ko, ko itu ko. Ko. Nyo bitu se dah, hari ujan labih. Di tangah jalan ko? Iyo. Kancang jalan. Kalau nampak tu kancang tapi tu. Urang sehat iyo kancang tapi nyo. Kecewa ko iyo power sabalah ndak ado. Lanjang banyak piti tu. Banyak jauah piti. Ado yang lupa takicuah, takiliang. Mandiang di mangko je. Tangah jalan ni, ma nampak sanjo tu, Mak. Rabok. Mungkin nyo lah takuik tu, kena narang, nyo dah nampak garah dari ka tapi tu. Ado gagah. Anjing, jauah aja. Kiro den tanyo, rupo ari taduah, nampak den. Paja tadi ah, panjang paja mah. Aduh, putiah kaki indak rupo baju mintak sakai dulu. Sehat baju dia. Di dakek urang mangaleh tu. Gantiang sinan. Rupo ari ujan tu. Tu kalau pulangnyo baganti baju lah. Kak juga ni. Ketek bajalan ni, barang gadang. Uyunyo tahan yo, ujan tu, bayu. Uyunyo tahan yo. Yo ari ujan labek tu, oto rancak-rancak tu lewat banyak, ha. Tu urang mancaliak baranti di lampu merah tu nyo, oto. Tantu capek urang nyo, oto tu, urang tu pajalan tu nah. Takaitu urang cabiti, kecek urang nan kayo tu nah. Bisa je nan kayo ni kecek nan bansek. Iyo, baebat lu limo nan bansek tu nak. Ha, jadi nan kayo se bisa ngicu nan bansek tu. Nan bansek tu bisa ngicu nan kayo. Yo kompong kaki gai kamain salek ni. Yo takicuah dek tu. Sanang kaki se cukuik. Iyo takicuah, yo. Cukuik yo, cukuik ke. Jadi kalau jadi nak banyak umua, banyak diri. Parasai banyak lo rasui. Takuik mati lo, mati takuik lo. Ha, mati takuik lo. Ha, nak ni lo. Ndak barani iduik, barani mati tu. Siapa?